Macam inilah kita yang tak ada modal bos, sendiri tanam. Mau cari orang tanam tak ada duit, pasal tanam sendiri lah. Ada duit pakai beli SCN. Macam lah dah. Sini lebih kurang anggaran boleh tanam dekat area sini boleh 600 nih. Sudah tanam nanti kita tunggu dalam masa 3 tahun kita maintenance deh. Baja ke apakah. Cukup 5 tahun keluar buah pasir itu boleh pakai kaki sudah. Oh, mau kerja lagi. Pakai kaki saja. 1 bulan 2 kali ambil buah. Tahun 28 tuh keluar nih. Kita 2028. Kalau kita push dia lagi 2027 dia boleh keluar bunga, sudah ada buah sudah.